Тыынчы 906 сылга эретиен оройон 9 совхозтары нонугар 2 совхоз оңорбуттара. Исидар барахап атынан совхозка өрүс бәтере эңәринәһә колхозтар кирбиттере. Үһә билүү совхозка өрүс оңоргутаа колхозтар холбомуттара. Эти кемнетые хозяйственный специалисттары элбәбиттере, отделениялар управляющайдах болбуттара. Колхозтахтар совхоз арбошайдырыгар кубулуяллара элбә хордуктага, саңа бараптана, добоча льготалана түспиттере. Ол курдук сыллата төлөнөр опускаланар, ырыйдактарына больничный лихинен туханар, камнастарыгар хотугун отбавкаланар ағарлар болбуттара. Пенсия тахсар састыра колхозтардагар лаппанам табыта. Пенсияларын кәме үрдәбіті. Урут колхоз сағана 12 солкова пенсиялағы оңеттары мәқсеттер бір сайын оттағыңа үлеләт пенсияларын қатақтарын 6-10 солковай ұлар болбуттара. Ити түмігер Джон Серге олыға жағаға тупсарға барбыта. Совхоздар производственны финансовай бұланнаргар келдері либит бары үлелері техниканы, атылағыны, сері тупсарын оңору, туту, қамна сорускоттарын бүтінню государство толыру біләхінне ылыммыта. Совхоз кемигер орго отделениета үрдүк ситихилердә хүлеләбите. Совхозтар сағана үйті ыһыңа әлбәқ өрүттәхтәрәһин үләләр ытыллыбыттара. Племенной үлә саңа үрдүккер диске тахарыллыбыта. Саха Республикатын үтүләк зоотехника Александра Ивановна Кардашевская племенной үләне атағар туруруга төрдөнчә сыл жанған үләһіне үтөтүмтәгә. Орион совхозтаргар 6 тыгынча төбе төрдө уха биллер сүйүләк 2 племенной ферма, 10 плем фермаларга кандидат фермалар баллара, олортон бир дәстере оргога племенной сүйүнө таргатарга анан итер элеватор ферма терилибите. Гөнниксыттар үлелир олорор услубияларын тупсарыга биллер камсаһын тахарылыбыта. Нәгәҗәккә кулһуннакка өтөктөккө сайдлык җәләре кыстыр сирдәригер ойогыска кыһынын ahıllargar, sınyanallargar analлах, кыһыл муннук, келин сөсүттер жээлери бар булбута. Сүрүн сыраллах үле толору механизацияланмыта, үөнниги көрүү харайы технологията төрдүттен тупсарылыбыта. Үөнник сыттар материальный интерестерин көгүләһин салалта бары тахымын болгомтотун кинигер турурлубута. Совхоз орутағы отделениетін үйтімігер Антонова Христина Михайловна 1,4 литре, Павлова Анна Дмитриевна 4,9 литре, Сақабородатыттан Васильева Сусанна Пудовна 2,6 литре үйтігеннер орденларынан нағарадылымыттара. Үтчат сүйіні кыһыннары сайыннары төлөһүтүү түмүгер государство туттарылар сүйі тыыннаах орто яахына билдердик улаппыта. Орохуга кесылларга 300 сүрбә 337 киле сүйіні государствоға атылылара. Арбочайдар ақсар орта хамнастары сыллата үйнен иһәрә. Өскөтін 1976 сыллаққа совхоз арбочайын орта хамнаха 2 тыынча ағыс мүхәк хүбі 9 ковай әбіп боллағына 1915 сылға 236 холковайға тие үміді. Джон Серге олға колхозтар сағанағы тахымтан қасамет төгіл тұпсыбыта. Рабочайдар республикаға улуска тақсыбыт ыңырылары өйюлләре, бәйелері ме ыңыры тахараллары, партийный, комсомольский, общественный үлелер күйірбіттері, сетихилер тустарынан улу журналистары, общественный корреспонденттары, қағыттарға репортаждары сурыяллары. Комсомолистар фермаға. Сусанна Пудовна ақтытытта. Алтона сыллартан оскола производство үрдүк үйәрәк дивихінен комсомолистар массабай производствоға тақсылара болбута. Бастакынан Наумов Вася, Иванова Саня, Иванова Львова Настя тақсыбыттара. Үчүгей үлелерінен республикаға тие биллибиттара. Наумов Вася ВДНХ-ға барасылжыбыта. Саня туғынан инники суруллубыта. Киллер бачымнарын Данилова Клава, Васильев Аркадий, Кардашевская Валя, Алексеева Наташа, Петюрканова Дуня, Осипова Нина, Иванова Альбина, Антонова Валя, Малахаева Полина, Ильина Еля, Павлова Марта, уанна датыттар салғабыттара. Келин уолаттар хота тақсар болбуттара. Комсомол ыңырытынан ырах, хоты өлөntен ынаға қарықтан көрбөдөк, бедереләг ынақ анныгар олар ботақ, кырсыбай кыргыттар кәлбиттара. Уруккуттан оғылырға наставникты йөріяқ кейіне миген анабыттара. Бес күйі жебір үлжолорон сүбәлән йөретін,
Бейлere da üllağa bağalaq jön etiler. Dayarka bertere taqsıbıttara. Biligin kiyit bolanlar oğo uru törötön manlaq ıgal iyelere bollular. Orohuga ürün ilge üksürüger beylerin semey, çiğhiney ülelerinen gıttıspı dayarkalarbıt attara üyetitillektähter, ürün kara kölhünlere tohtubudjonlar. Marfa Nakitova, Maria Vera, Antonina Lebetkinalar, Pelageya Rayeva, Maya Meksярова, Anna Anastasiya Ilinalar, Anna Харитона Селясиновалар, Тимофеева Мария Алексеевна, Екатерина Николаева, Ипатий Кергена, Марина Табытыкова, Варвара Роза, Додоховалар, Прасковья Егорова, Кетегреб, Анастасия Комиссарова, Анна Будищева, Ульяна Борисова, Александра Иванова, Оспоччу, Матрёна Элина, Степанида Васильева, Тылбытар, Мария Томская, Марфа Руфова, Гаврил Комиссаров, Дария Хаддарысова, Уанна датыттар. Нерей көрөтчүлер: Антонина Тобохова, Клара Тимофеева, Евдокия Тимофеева, Илья Николаев, чемпион, Анастасия Моюлосова, Иван Абрахов, Туңус, Екатерина Павлова, Григорий Ласточкин, Никита Моюлосов, Андрей Иванов, Уанна датыттар. Ары завода Ксения Власева ахтытыттан. Оруху негежегер Магдисов Семен прораптан ары заводун туппуттара. Бу заводка үс нехлек ферматын сүйөгейин тутан ары оңороллоро. Бастыкын мастерынан Тобохов ыгай үлеләбитте. Ухун кемге Иванов Терентий, онтон докторов Федот, Иванова Раиса үлеләбиттера. Сүрдәк улахан масласыяк арыллан Егорова Валентина Владимировна сетихиләхтик үләли сылжыбыта. Урут дегежектәге ары заводугар сүйөгейи оғыз сырғатынан тиейен никырытар боллақтарына. Билигин олақ сайдан ферматтан молоковоз үйті тахар. Алта фермерскай қағайстыбалар бейелерин массыналарынан, кедек қағайстыбалар ким массынаннан, ким мотоциклынан, ким Китай тракторынан, шведскай модульнай заводка үйттерин туттараллар. Тесергер үйті эти атылатаққа әрі үп қарчы көстір. Модульнай завод тахарар продукцията: ары, сүйегей, көбір, йогурт, творог, суарат, мороженай, быппақ, берт, хамағатык атыланар. Нехлекке ветеринария сайдыда. Ксения Власева ахтытыттан. Сахан орода былыр-былыргаттан сыһы, хону айы сыспай селләғы, хотонугар хорогор мостағы иттен кеһе қара болан батчаға кәлләқ бит. Орога улахан байбыт, кыйняқырып хабырыл сені Егоров Марк Васильевич ахтытынан сөмәһіннәқ оттоқ нәгечәк алаһыгар дылбыгырга сайылықтанан, өріс арытыгар кыстыктанан, үс-үстібә сылгалана, онна ынақ сүйіләне сылжыбыт. Үс-үстен тахара сатабыта да кыллыбатақ, өлөн иһелләре бит. Кыржағастар, үрүң айы тойон әйеға үс-үстебіні ирәттире бит. Онтон ордугу тута сатама, ден сүбәләбиттер. Онон хаста да атыр йөрін баянайда хатын тыытыгар үрдер биде бит. Нехилекке сылгы да ынақ дөтөрүөгін берер эденге. Йөрәхтәк ветеринардар кәле иликтеріне, орхунан, тамалаканынан, балағаннағынан ыңырыкка сылжан, бер холкум айгылақ, мындыр өйдөк, Борисов Семен Михайлович ыттааннык сүйhülерин эмтир, оғыз бороскулара аттыр эбит. Келин колхозка ветеринарный специалист быһыытынан өрсылларга үлеләбите. Отоғыт быһыытынан эме биллер. Очоғоһо бааллыбыт киһини таңнары ыяан туран имериен эмтир. Хаанныр ниманы баһалаабыт эбит. Тыынча 904 сылтан үөһэ бүлүгө зооведпункт териллибит. Онтон кэлэн зоотехник Кардашевская, нучча ветеринардара Левицких
ләмин рудых кэлэн фермалары көрөн истен сүбэлээн эмтэн бараллары бит. Сәрисалларыттан даяр калабыт кырдьаҕас Раева Пелагея Петровна хааларбыт ахтыытыгар ферма хотонугар ырааһы кытаанахтык ирдиллэри бит. Хотон мостатын күкүр кэннин суйтараллар, күкүрü опуохалаталлар, сайылыкка тахсарга, кыстыкка киирерге хотон иһин таһан ырастадаллары бит. Моста суяр кыһалгаттан улахан туос ыаҕастаах сылдьан онно ииктете саахтата сатыыр этибийтиэн суруттарбыт. Тыынчы 901-2 сылларга Павлов Николай Федорович ветсанитарынан үлелээбит. Онтон салгы 6 айдаах курсы битерен Сусанна Пудовна Васильева тыынчы 903 сылтан тыынчы 961 сылга дылы ветеринарный фельдшеринен үс нехелегинен үлелээбит. Тыынчы 962 сылтан Марфа Дмитриевна Руфова ветеринардабыт. Тыынчы 966 сылга сгууну битербит Егор Куприянович Васильев ветврагынан Антон Николаевич Тойтонов, Семен Степанович Насыров ветфельдшеринен үлелээбиттер. Тыынчы 966 сыллааққа ветсанитардарынан үлелээбиттер. Ильин Николай Егорович, Илина Муза Ивановна, Гаврилева Мария Кирилловна. Билигин Ласточкина Катя үлели сылжар. Аренда арибыт кахтара. Орохолор онус 12 спетилеткаларга калылақты күлеләбіттірі. Же этинник балығыня үгәннән турдағына дүллікі совхоздалырдағы калылақ отделениятын бастыңнар кеккелерегер тахарбыт, тыға қағайыстуатын салыйыға әлбәқ сылар көлелән опыттақ үлхек кыхыл знамията орденнақ салыятчы Василий Поликарпович Егоров управляющийнен ананан кәлбіті. Бастан бедрәкі киреллергер потошный саховой неманалықта бұттара. Үлхеттер бастан өрөбілі, онтон опусканы туханар болбуттара. Инақ төрүр, үттүйер, уалларылар инақтарға тус-тус пасақтары тариян үлелеп біттер. Ақсыллар сынылар технологический карталарға материалны ороскот, қамназ, фондата, ағылық ороскота чолкайдамыттара. Итинник төрүккө олоғорон орхо отделенията арендала бедерәкке кирсар договоры түһәрсибитэ. Кини совхозтан 3 сыл болжоқтақ, 170 ходуханы, 330 бааханы сирин, 700 метчиреңе, әбәтір 3 сылы ағыс миллион солкобай суммалақ производство сүрін средстваларын әттеспитэ. Орхо отделенията тыынчы 960 сылга совхозы кытта 16 тыынчы 175 солкобайда кемчилэхин буланын толоруга договардагын 6 тыынчы 197 солкобайдагынан толордо. Түмүккө совхоз 2 тыынчы 100 тыынчы солкобайда барыхикиллерин миттен аңардас орхолар 110 тыынчы солкобайда барыхикиллердилер. Жыл түмігінен орхо отделенията 192 сылы 2 тыынчы солкобайдақ резерва фондалынан 10 үксін нехелек олығы жағаға топсутугар үбүйлер кықтанна. Арендылахан үлеләхін ариббік кақтара этинниктер. Бу саңа үйімісілға орхолар производство сүрін средстваларын әттәхін, сири түйләхін аренда өсөрдігі үктелегер тақсан кооперативный сыйаннахыға совхозы кытта добагар түгтүһәрсен үлелерін сағалатылар. Орхо агрофирма түмүктара онна суруктара. Тыынчы 995 сыллағы финансовай түмүкпүт бэйби сынабытыгар кихи итинен олорнуутун эренехиле каччиде диякка сөп. Агрофирмаға кыттыхан үлелер 116 член сыллағы ақсыбық қамнахан уапсай суммата 1 миллиард 5 миллион солкобайга тәңнесті. Әбіттер бір үләхет ыйга хәтті хүйіз сүрбәк кітігінші солкобайда қамнаға ағыста. Пайшықтар социальный интерестерін өйдүрге, үленінен қатшыярға агрофирмаға көспіт ордугар жоммут итағайдылар. Бейбіт астырғы үйеріне бет, баран кәлем батарар қақтанны бет, үбі күллері қақтары көрдіні бет, түмігер бейбіт қағайынны үйеріне бет. Үләхеттер бі қамнастарығар барытын қатшыннан ақсалар ден өйдін үлі бет. Қамнастарын суытугар чепчетілібіз сынаннан продукта ылалар.
Быйылгы соруктарбыт 5 тонна бурдугу, хүрбе 1 тонна кортоппуйу, агыс тонна гурот аһын үннерияхтаахпыт, хэтте 100 тонна сиилэһэ, 115 тыһынча оту билэмнерге булааннанабыт. Быйылгы сылы агыс 100 ынах сүүһүлээх, ол иһигэр 300 сүрбэ ыанньыктаах, 300 сылгылаах, ол иһигэр 100 оҕуһуон биэлээх түмүктүөхпүт. Биһиги сурукпутунан дьоммутугар кэмигэр хамнаһы төлөөһүн буолар. Тыа хаһаайстыбытын продукциятын үрдэтиигэ саамай төһүү күһүнэн сир үлэтин агротехника нималарын туханы ынах сүүһү сылгы итилэригэр племенной үлэни утумнаахтык ыыты буолаллар. Эт оҥуһуутугар интенсивный технологияны. Отделение рабочайдара инженерно-технической үлэһиттара онна сулус палаахтара түргети пятилетканы бастакы сылыттан кеңник кардыылыыр инниттен 1995 сылтан 1996 сылга диэри кыстыккы ыанник ынагыт көрүүгэ ыччыт сөһүнүр улаатыннарыга тиийэр тахар үлэлэргэ хаһаайстыбаннай ахсааҥҥа киирэн бригадэннэн биирдиилээн бэдэрээttähän үлээбиттэрэ. Итинник добагардаһан үлэлэһэн ыччат сүүһүнү интенсивнайдык төлөһүүтүгэр орду кулахан хамсааһыны таһаарда. Бэдэрээкки үлэлээн Андрей Никитич Иванов кылгас кэмҥэ үчүгэй түмүгө ситеспитэ. Бүгүн биһиги кини үлэтин көдьүүһүн кытта билиһиннэрэбит. Булааҥҥа көрүлүбэттээҕэр орускуоттар 2905 сылкобай 507 харчынан сарбыллыбаттара. Үрдүк яһаннаах сүүһүнү государстваға туттары үтүмүгэр отделение аңардыс эбиллииттэн 16 сылкобай 912 харчылаах ыраас барсы ылбыта. Нормата 112 бырыһын тэҥнэстэ. Маннык көрдүрүүнү Андрей Иванов былырыҥҥы курдук ыарахан кыстыкка аң маҥнайгыннан ситиспитэ. Онон кини бу үлэҕэ Орион бастакы рекордун олохтообута. Бу стихи Андрей Иванов комсомольскай охсуулаах үлэтин түмүгэ. Дьиннээх хаһаайын. Милан Афанасьев ахтыытыттан. Анатолий Васильевич төһө да эдерин иһин итинник ытыктыбыллаахтык сыһыаннаһары, ааттыыры дьиннээх бэйэтин үлэтинэн ситиспитэ. Народ хаһаайстыбатын үтүөлээх үлэһитин, ороху тыа хаһаайстыбыннай производственнай кооперативын председателин итинтэн атыннык ааттыакка табыллыбат. Кооператива оннук улахана суох. Хэттуон чиленнээх 500 аҕуон ынах сүүһүлээх, онтон ыанара 200 сүрбэ биэс. 300 аҕуон сылгылаах, онтон биэтэ 100 сүрбэ. Хэтте 100 сүрбэ гектар оттуур ходуохалаах, 369 гектар бааһыналаах. Сүүһү көрөр истер механизированный комплекстарын тутан олороллор. Ынахтары илиинэн ыабаттар, автодоилкалаахтар. Сылга ортотунан 300 аҕуон 400 тонна үүтү туттараллар. Бир ынахтан билигин даҕаны тыһынча хэтте 100, тыһынча 600 килограмм үүтү ылаллар. Бу куһаҕана суох көрдөрүү. Эти тыыннаах ыяаһынынан туттараллар. Бүйөһөн хэттуон 5 тонна сыл аайы биэрэллэр. Итини таһынан 500 тыһынча солкобай суумалаах килиэби астаан нэһилиэнньэҕэ атыылыыллар. Орһулар биир кен туттуулара переработка. Үүтү переработкалыыр кыра заводтаргар киирэ сырыттым. Манна куоракка атыылаһар үппүт, сүөгэйбит, араас атын аспыт бары көрүҥэ оҥоһуллан тахсар эбит. Ким түһэн көрбүтө баарай, орһуга итинник оҥоруохтара диэн. Мин истербинэн маннык Альфа Лаваль Агро шведское оборудование сунтар кириэстээҕэр баар. Анатолий Васильевич начальный оскола туттарбыт. Быйыл үлэтин 2 сыла. Сүстен тахса оҕо үөринэр. Арболитовай арыысыаҕа, сылгы баазата, банньык, бэкээрине, сайылык кэнники сыллар улахан объекттара. Билигин арочный спортзал тутулла сылдьар. Кетэх дьиэлери өссө тарбакка баттаабытым. Дьиэ туттуан бағалааққа маһын киллерен биэрэр. Пилорама өҥөтүн аңарын бэйэтэ төлүүр. Инне гынан уруккута хаппыста бааһыната билигин бэйэтэ саҥа квартал буолбут. Тыа сиригэр билигин техниката суохтугута гыммаккын. Антонов үлэһиттерин нэһилиэннэни техникалыыр суолу туппут.
Тоғыз ымтызы ағуоникки, икки дыты трактора ағалан бербит. Уапсайынан уанағыз ылы араш техниканнан хатчайбыт. Ол техникатын Амурскай областан баран ағалбыт. Ымтызы ағуоникки тракторын сыаната бары соға 6 тыгынча солкобай. Онтун 30 тыгынча солкобай атылыр. Онтон ордугун лизинг курдук қас әмә сылга кепсетен төлөтөр. Антонов жонун сөйүлүрүн сөбүлүү санаатым. Тыасыргар, кихитигер сөптөк политиканы ыытара бит. Кенники 3 сылга 200-тен тақса ынақ сөйүнү, сүүстен тақса сылгыны нехилeenняға босхону үрдүнен атыылаабыт. Нерейинен, тыхағаһынан. Аңардыс былырын 6 тыгынча тыхағаһы бербит. Анатолий Васильевич өйдөһөр өйөнсөр жонноох буолан производстваны жону сергени илиитигер тутан олорор. Сүрдээх үлэхит Валерий Бырдакаров уонна Петр Кардашевскай олохтоох жахалтаға үлэлииллэр. Бу жон үһүөн орохулара олох долгуннаргар оҕустарбатын, инникитин өссө чичирии сайдарын туһугар санааларын холбоон, күүстэрин түмэн түбүгөрэллэр. Онтон биир санаанан барар түбүктээх үлэ түмүктээх буолааччы. Хаһан баҕар.